An aton inaabat. Ano? So, siring ngani iton aton spirit, iton aton kaintindihan. Okay? Iton tawo, pag naabat hin masuol, for example, drawing kita hin tawo. Pag naabat iton masuol, iton body, it ungod hit nga naabat hin masuol, iton aton kalag. Asya it naabat. Kay ano, once iton tawo, let's take note ha, usa ka beses iton tawo namamatay, namatay an usa nga tawo, diri na po it hiya naabat iton suol. Bisan ano pa iton paghimuon, diri na inaabat. Kay ano, iton kalag, asya iton naabat, wara na po dida. So, iton distinction iton duduha, iton soul, ano hiya, ayan naabat, may-ada feelings, naabat iton emotions. Iton aton spirit, hiya po iton nakakaintindi iton mga bagay-bagay. So, iton paghimo ha aton iton Ginoo, may tutulo ka parte, may-ada body, soul, ngan iton spirit. Makadto kita ha Book of Matthew chapter 10. Matthew chapter 10, verse 28. Okay? Matthew chapter 10, verse 28. Pakibasa po dida hiton Tagalog para mas makukuha naton iton meaning, ano? Tagalog. Matthew chapter 10, verse 28. Opo, pakibasa po. Thank you. Huwag kayong matakot sa mga gustong pumatay sa inyo. Ang katawan niyo lang ang kaya nilang patayin, pero hindi ang inyong kaluluwa. Sa halip, matakot kayo sa Diyos na siyang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa niyo sa impyerno. Yo, thank you. So, an gin-mention da, huwag kayong matakot iton makakapatay hiton aton, ano? Katawan. Ngunit, angay nga naton katakutan iton makakapatay hiton aton katawan, ngan hiton aton kaluluwa, soul. Soul, spirit, which is iton Ginoo. So, iton pinakaimportante nga parte hiton kinabuhi hiton usa nga tawo, iton iya kalag, ngan iton iya espiritu. Okay? It pinakaimportante iton iya kalag ngan iton espiritu. Kay ano? Iton nga duduha, asya iton makadto ha langit, or asya iton makadto ha impyerno. Duduha la iton kakadtuan hini nga duduha. Iton aton kalag ngan iton aton espiritu, it's either makadto ha langit or makadto ha impyerno. Please take note, iton aton kinabuhi diri sarabuton. Pero iton kamatayon, sigurado. Dapat yana nga takna, mahibaro dapat kita, maaram ba dapat kita kon makain iton aton kalag ngan iton aton espiritu once umabot iton kamatayon, ano? So, asya iton importante hini nga simbahan, iton pagtutdo hiton tama, pagtutdo hiton gospel of salvation. Makada kita, heaven and hell. Kay ano daw la, nga iton tawo, ningangadto ha impyerno. May-ada naton tutulo nga butang nga pag-iistoryahan yana nga aga. Number one, sin, which is kanina, gin-discuss ni Pastor. Kaduha, kamatayon. Ngan ikatulo, an kaluwasan. Kasi iton salvation, iton gospel of salvation, nga gin-iinaraman hit kadamo na ka beses, actually, nakapalibot la ini hiya hini nga tutulo. Ano? Nakapalibot la ini hiya hini nga tutulo. Ina, pag-iistoryahan ta kon ano it ibig sabihin hiton sin. Iton ibig sabihin hiton sin, may-ada duduha. Ano kanina? Hamartia ngan paraptoma. Please take note. Iton kaluwasan, ano, makada kita iton halarom nga pag-aram. Iton kaluwasan dida ha 1 Corinthians chapter 15, verse 1 to 4. Iton nga sin nga kon diin hi Jesus Christ, asya an rason nga ikinamatay niya, an rason han iya sakripisyo, asya in hiya. Mapakiana kita, ano ba ini nga klase nga sin? Ano ba ini nga klase nga sala nga ikinamatay ni Jesus Christ? Sala ba ini hiton aton pagkawat? Sala ba ini hiton aton pagbuwa? Sala ba ini hiton aton pagpatay hiton tawo? Ini po nga sin, asya po ini nga sin nga aton namana. Namana. Namana tikang diin? Kanda Adan, kanda Eva. An kon diin, asya ini iton sala hiton aton kalag ngan hiton aton espiritu, o kon kay ano iton rason, nangangadto iton kalag ngan hiton espiritu didto ha impyerno. So, ini nga sin, diri in gintututdo hiton mga pastor nga sisidngon naton, nga diri nag-aaram hiton tuhay, ano? Ini ngay-an nga sin, asya ini nga sin, nga kon diin, asya an rason kon kay ano hi Jesus Christ namatay didto ha krus. Diri iton sin nga sin naton nga ginbubuhat naton pan-adlaw-adlaw. Kon diin, asya po ini nga sin nga namana naton, nga wara naton pwede pagbuhaton para mawara hiya. No? So that's why kailangan hin divine intervention. That's why nga iton Ginoo dapat it kumiwa para mawara ini. Ano in sinisiring nga sin kanina? Na-mention naton, hamartia. Nasiring iton definition hiton hamartia, ano? To miss the mark and to miss the target. Kumbaga, dida han illustration kanina ni Pastor, makikita naton nga adi iton Diyos, adi kita, adi iton sala. To miss the mark, ibig sabihin, waray kita pakaigo, waray kita pakaabot, wara kita pakaabot han standard han Ginoo. Ibig sabihin, waray kita pakaapog. Dara hiton ano? Sala. Kumbaga, iton sala, ha kamatuoran, dida hiton Greek explanation, iton sala, usa hiya nga barrier, usa hiya nga ulang, nga diri kita pwede tumapok ha Ginoo. Dara kay naeksistar hiya. Asya iton rason kon kay ano hi Jesus Christ namatay didto ha krus para waraon niya ini. Diri iton aton sala nga pagbuha, pagkawat, kay pirmi man naton nabubuhat iton aton pan-adlaw-adlaw. Ibig sabihin ba nga magkarawat ngani kita ha Ginoo, diri na kita makakapagbuhat hiton sala? Logic ba iton aton paghunahuna? So, ibig sabihin, iton sala nga ginsakripisyohan ni Jesus Christ, asya ini nga sala. Sala hiton aton kalag ngan hiton aton espiritu. Nakuha naton? Sala hiton aton kalag ngan hiton aton espiritu, diri sala hiton aton lawas. Nga kon diin, iton Ginoo la, Diyos la iton kaya nga makapagwara it hiya. So, asya it ibig sabihin hiton hamartia, no? Usa, hamartia. Duha, paraptoma. So, meaning hiton paraptoma, going in the wrong road, mali nga dalan, ngan mali nga direksyon, mali nga aragian or pakadtuan, or ining ginamit kunta nga masiring kita mapawala, imbis nga makadto ha tuo, nagpawala. So, meaning ngani kita paraptoma, asya it iya, going in the wrong road or wrong direction. Kumbaga, an ginbuhat hiton tawo para maingadto hiya ha Ginoo, maingadi hiya ha langit. An ginbuhat hiton tawo, naghimo hiya hin mga pamaagi para makabalik ha Ginoo. Number one, religion. Hiniring niya nga pinaagi hiton iya paghimo hiton relihiyon, mga bagay nga ikalilipay hiton Ginoo, base hiton iya kalugaringon nga pakaintindi, diri base dida hiton pulong hiton Ginoo. Malilipay iton Ginoo ha iya, ngan kakarawton hiya hiton Ginoo ha langit. Utroon ko po ha, diri po asya ini iton pamaagi ha langit. Kon diin, gamiton ngani naton iton aton kalugaringon nga pag-intindi, kalugaringon nga mga pamaagi, iton Diyos diri malilipay, Diyos diri makarawat. Religion. Number two, ano ginagamit hiton tawo? Good works. Mapapansin ba niyo iton pag-aram? Nga, bisan ano nga nagtikang dida hiton tawo, diri kinakarawat hiton Ginoo. Kundi, iton rason talaga, kundi iton Ginoo talaga an nagnilugsong. An Ginoo talaga an naghimo hin mga pamaagi para kita makatabok, makakadto kita ha langit. So, ini nga good works, mapapansin ba niyo iton pag-aaral nga ngatanan nga relihiyon, nagtututdo hiton pagbuhat hiton maupay. Kay kon ini ngani iton aton basihan, hiton ngatanan nga pamaagi pagkadto ha langit, edi waray impyerno. Nakikita niyo iton pag-aaral? Waray dapat impyerno, kay ngatanan mga relihiyon nagtututdo hiton pagbuhat hiton maupay. Pagbulig hiton iba nga mga tawo. Di ba? So, gin-add man po naton kon ano iton definition, iton kahulogan, ungod nga kahulogan hiton sala. Ano? Ini. Kaduduha, hamartia ngan paraptoma. Yana, kaklarohon ko po. It good works, sala ba in hiya? Diri. Kon good works la nga, plain la nga good works, maupay diha kay good works ngani. Pero kon gamiton ngani naton ini nga pamaagi pagkadto ha langit, dida na po kita nagsasala. Kon gamiton naton nga pamaagi. Pero hiton good works na nga plane, nga pagbuhat, pagbulig, paghatag, okay po it hiya. Pero dida hiton salvation, kaluwasan, diri na po it hiya okay. So, yada, ano? It ungod nga kahulogan hiton sin. Nagtitinutdoan kita hin maiha nga mga panahon kon ano iton sin, dida hiton mga simbahan, hiniring naton nga eksakto pagtutdo. Pero iton sin talaga, ungod-ungod, duduwa la it hiya kahulogan, hamartia ngan paraptoma. Asya po ini nga sin, iton maghuhulog hiton aton kalag ngan hiton aton espiritu didto ha impyerno. Asya po ini nga sin, hiton aton soul ngan hiton spirit, nga kon diin wara naton ginbuhat, namana la naton tikang kan Adan ngan hi Eva, ngan kaulangan hin Dios nga mabulig ha aton pagwara hini para makatabok kita didto ha langit. So, asya iton ibig sabihin hiton sin. Diri hiton aton panadlaw-adlaw nga mga nabubuhat nga sala, kundi sin it hiya hiton aton body. Pero ano importante dida han Ginoo? Hiton aton soul, ngan hiton aton spirit. Actually, waray pakialam hiton Ginoo hiton aton lawas. Waray niya pakialam. Kay pag-abot dida hiton lubnganan, iginlubong hiton tawo, pag-abot tulo ka adlaw, wara na hiton lawas, ginkaon na hin mga ulod. Pero hiton aton soul, ngan hiton aton spirit, na-existar la gihap. That's why nga asya po ini iton aton importante nga mahibaroan, nga kon diin masigurado naton kon makain iton aton kalag kahuman iton kamatayon. Intindihon naton kon ano ini. Asya iton importante hini nga parte, kon ano iton sin. Ano an sin? Hamartia. Hamartia, wara kita pakaigo han target. Ano na target? Langit. Dios. Dara hiton sin, naulang kita dida ha Ginoo. Dara hiton sin, diri kita pwede tumabok ha Ginoo. Ano iton sin, ano iton sala, naghimo kita hin mga pamaagi para makakadto ha Ginoo. Ano iton sala, nagkonsiderar kita nga pagbuhat ngani kita hin maupay, makadto kita ha langit. So, asya iton unod, iton pag-explain kon ano iton sin. Yana, dara hiton sin, inabot an kamatayon. Ano ini nga kamatayon? May-ada tutulo nga klase nga kamatayon. Base hiton pag-aaral. May-ada sinisiring nga physical, may-ada sinisiring nga spiritual, may-ada sinisiring nga eternal. So, siring ngani kita physical nga death, para sinira ha death. So, siring ngani kita physical death, kamatayon hiton aton body. Nabulag iton aton kalag ngan espiritu dida hiton lawas. Asya iton physical death. Pag-abot naman dida hiton spiritual death, kahimulag hiton aton soul ngan spirit didto ha Ginoo. Ha Dios, ha Ginoo. Asya iton rason kon kay ano nahimo an impyerno. That is the separation of our soul and spirit tikang ha Ginoo. That is why nga ginuwas ini. Ngan ginuwas ini. Nahibulag kita ha Ginoo dara hiton ano? Sala. Ano an ginbuhat ni Adan ngan ni Eva? Siring an Ginoo, ayaw pagkauna hit sadi an the fruit of the knowledge of good and evil, pero still, nagbuhat hira, nakometar nira an sin. That's why ginuwas ini. That's why nga nagkamay-ada hin spiritual death. Namatay ba naton espiritu dida ha Ginoo? Makikita niyo iton mga unsaved, iton mga diri ligtas, ano tawag ha ira? Spiritually dead. That's why nga importante nga nababaro kita kon ano ibig sabihin hiton sin. Okay? Ano physical death? Pagbulag hiton aton kalag ngan hiton espiritu tikang hiton aton lawas. Spiritual death, kahimulag hiton aton soul ngan spirit tikang ha Ginoo. No? Ano naman it tinatawag nga eternal death? Iton eternal death, iton aton soul nga paglabog hiton aton soul ngan spirit diin ha impyerno. Ibig sabihin, eternal death, ibig sabihin, soul ngan spirit forever paglabog didto ha impyerno. Paglabog didto ha impyerno. So, wara na po it iya kagawasan. Once iton soul ngan spirit aadto na hiton impyerno, diri na pwede gumuwas. Imagine, Ano ngani iton aton function iton aton soul? Naabat. Ano an function iton aton spirit? Nakakaintindi. Makaharadlok gud kon hunahunahan nga iton aton soul ngan spirit, maabat kita, ma-feel naton, ngan maintindihan naton nga adto kita ha impyerno. Sanglit, iton tawo nga nakadto ha impyerno, sugad han kan Lazarus, ano niya ito nga kuan, an rich man, ano. Naabat hiya han soul. Ngan naintindihan niya, nag-request ngani hiya kan kuan, ngadto kan Lazarus nga kon pwede kaistoran ni Father Abraham nga sumatan iton iya mga kabugtoan. Imagine, nakakaintindi hiya iton iya sitwasyon. Karuyag niya, may-ada niya karuyag mga pitad nga buhaton para diri mangadto iya mga bugto. So, asya iton realidad. Iton soul ngan iton spirit, nagkakamay-ada hin eternal death. Kon iton aton soul ngan spirit, iglabog na didto ha impyerno. Asya ini nga kamatayon nga dapat maintindihan. Yana, pagduduruktongon ta. Dara kay may-ada naton sin, sala hiton aton kalag ngan hiton aton espiritu, ihuhulog kita didto hiton impyerno. Kay ano, iton Ginoo just, may-ada hustisya iton Ginoo. Nakasala kita, angay kita parusahan. Inabot an parusa. An parusa? Kamatayon. Spiritual ngan eternal an kamatayon. Spiritual death, kay nakakommit, may-ada naton sala ha aton kinabuhi. Eternal, kay asya it bayad hiton aton sala, kamatayon, eternal death. Pero yadi man iton solution. Inabot an kaluwasan. Asya na po ini nga gospel of salvation. Maupay nga sumat tungkol hiton kaluwasan. Salvation, kaluwasan. So, ano iton kaluwasan? Ada 1 Corinthians chapter 15, verse 4. Ha halipot nga pag-explain kon ano iton gospel of salvation. Yadi, isa-summarize naton that Christ died for our sins. Asya iton gospel of salvation. Summary. Namatay hi Cristo para hiton aton mga sala. Maintindihan dapat naton yana nga takna kon ano an rason kon kay ano namatay hi Cristo. Dara hiton aton mga sala. Dara hiton aton sala. Sala hiton aton kalag ngan hiton aton espiritu. O kon diin, aada naton makikita liwat ha Romans chapter 6 verse 23b. Romans chapter 6 verse 23b. For the wages of sin is death, but, ano siring, pero, bagamat. Nakabutang didto, ano hiya? Gift. Kaloob. Ibig sabihin, pinaagi la hiton, ano? Grasya hiton Ginoo. Gift of God. Through Jesus Christ, nga aton Diyos ngan Manluluwas. Asya po iton gospel of salvation. Nga nakarawat naton iton langit, natagamtaman naton iton langit, kay naintindihan ta nga hi Jesus Christ namatay para hiton aton mga sala. Ini nga gift, iginentrega la niya didto hiton karuyag pumarawat. Ano ini nga gift? Eternal life. Kinabuhi nga waray katapusan. In short, langit. Ito equivalent po hini hiya. Base dida hiton Biblia. Ibig sabihin, ini nga gift, ini nga regalo hiton Ginoo, kinabuhi nga waray katapusan, langit, Jesus Christ, kon karawton ngani naton iton nga gift, an aton kalag makadto ha langit. Ina, paano naton kakarawton iton nga gift? Pastor, naintindihan ko po iton sala. Naintindihan ko po nga dara hiton sala, iton akon kalag ngan iton akon espiritu makadto ha impyerno. Naintindihan ko po nga maabot ini nga kamatayon. Dara ngani hiton sin. Ina, Pastor, karuyag ko po masigurado, karuyag ko po karawton ini nga gift. Romans chapter 10, verse 9. Ano nakasurat dida hiton Romans chapter 10, verse 9? Pakibasa po dida hiton Tagalog. Romans chapter 10, verse 9. Na kung ipapahayag mo na si Jesus ay Panginoon at sasampalataya ka ng buong puso mo na muli siyang binuhay ng Diyos, maliligtas. So, makikita naton iton verse, pinaagi hiton pagpapahayag. Ibig sabihin, kun ha aton pa, pinaagi hiton pag-ampo ha Ginoo. Pag-ampo hiton pagkarawat hini nga regalo. Duduha iton requirement nga ginaaro hiton Ginoo. Pagkarawat kan Jesus Christ nga imo Dios, nga personal Manluluwas, ngan pagsisisi hiton aton mga sala. As simple as that. Diri ko, waray ko po didi gintutdo ha iyo tungkol hiton relihiyon, waray ko didi gintutdo hiton pagpamiyembro hiton simbahan, waray ko didi gintutdo hiton paghatag hiton offering, diri. Kundi iton pinaagi, iton paagi pakadto ha langit. Kailangan ma-establish hiton ano? Romans chapter 8, verse 16. Ma-establish hiton ano? Apo, 8:16. Ang Banal na Espiritu at ang ating espiritu ay parehong nagpapatunay na tayo'y mga anak ng Diyos. Amen. So, an gin-establishar didi ha tuna hiton Ginoo, diri po relihiyon, no, kundi an ano niya gin-establishar, ano? Relasyon. Base dida han ginbasa han pulong hiton Ginoo, magiging anak kita hiton Ginoo kun, ano, iton Holy Spirit nananahan na didi ha aton. Papaano makadi ha aton iton Holy Spirit, magkikinabuhi hiton aton, makadi ha aton kinabuhi? Pinaagi hiton pagkarawat hini nga gift, gospel of salvation. So, pinaagi hiton pagpapahayag. Ano? Ha tama nga relasyon. Paano naton ma-establish ini nga tama nga relasyon? Pinaagi hiton tama nga pakaintindi hiton sin, hiton kamatayon, ngan hiton kaluwasan. Asya iton pag-establishar hiton nga relationship. Diri la nga basta-basta nga iton pastor magtututdo nga kita mamamatay nga tanan, nga kita makasasala, kailangan naton hin kaluwasan. No, diri. Kay the essence, iton ungod nga value hiton kaluwasan, aadi hin nakasalalay dinhi hini nga word, sala. Diri ngani naintindihan naton iton aton posisyon ha atubangan hiton Ginoo, kun kay ano kita makadto ha impyerno, diri eksakto iton aton kaluwasan. Dapat maintindihan naton hul-os, kun kaulangan man uro-utrohon, uro-utrohon naton ini. Nga kun kay ano iton sin, ano nga sin? Duduha, hamartia ngan paraptoma. Ini ngay-an nga sin, namana ngay-an naton. So, ibig sabihin, diri ngay-an siya nga sin nga iton aton pagbuha, iton pagkawat. Kundi, sala ngay-an iton aton kalag ngan iton aton espiritu. Ngan kaulangan ko ngay-an hin kaluwasan, kaulangan ko hin karawton ini. Karawton ko hi Jesus Christ, nga akon Dios nga Manluluwas. Matagamtaman ko ini nga kinabuhi nga waray katapusan. Matagamtaman ko ini langit. Pinaagi ha iya. So, naabot na dida iton kaluwasan. Naintindihan ba naton iton pag-aram? Nga iton gospel of salvation, diri ito hiya simple. Diri ito hiya basta-basta nga pagkarawat kan Jesus Christ. No. Kay iton gospel of salvation, it Holy Spirit man gud it magtututdo ha aton iton eksakto nga explanation of gospel of salvation. Ngan usa la iton explanation iton gospel of salvation, naka-emphasize iton sin. Sagod la. Diri it puros nga God is love. Kay iton Ginoo, yes, dida iton pulong iton Ginoo, God is love. Pero iton Ginoo, just liwat. Ano ibig sabihin ni just? Ibig sabihin po iton just, may-ada niya hustisya. Hi kita nakasala, ibig sabihin, dara iton hustisya, angay kita patungan hin kaparusahan. That's why nga may-ada impyerno. So, asya iton ginsusumat naton hiton mga katawhan. Asya iton aton ginsusumat hiton aton mga bisita. So, maintindihan nira ini. Never pa ini gintutdo hiton iba nga mga kuan, iba nga mga grupo. Kundi gintutdo la po ini dida hiton simbahan ni Cristo. Okay? Gintutdo la po ini hiton simbahan ni Cristo. So, yana, Pastor. Naintindihan ko nga papaano ko makakarawat ini nga gift, ano, pinaagi hiton pagpapahayag ngan pagbabasol hiton akon mga sala. As kanina ngani gin-mention, karuyag ko po i-mention. Mag-iba iton pananampalataya ngan mag-iba po iton pagpaniniwala. An pananampalataya, pareho man hiya hiton usa nga butil or seed. Igintanom ha aton iton Ginoo, iton aton kasingkasing. And wara po it hiya pulos kun diri madako. Wara it hiya pulos kun wara naton pagbubuhaton. So, iton ginkukulawan talaga iton Ginoo ini. Kay ano, asya man iton verb. Asya man iton may kiwa, asya man iton may bunga. Action ba, nga ginbuhat. Ini noun la po ini hiya. Base iton Greek. Kailangan mag-believe iton tawo. Ngan kun iton tawo natuo an ginsumat dida hiton pulong hiton Ginoo, may-ada niya repentance or pagbabasol hiton iya mga sala. Pagkumpleto, change hiton iya hunahuna. Change of mind. Kumpleto nga pagbabag-o. Usa la ka beses nga itatabo ha iya kinabuhi. Nakikita naton iton pag-aram, ano? Iton lagidgid nga pag-aram. Kun ano ba talaga iton kaluwasan. It pananampalataya, diri po it iya nakakaligtas. It pananampalataya, usa la it iya nga grasya hiton Ginoo. Human requirement nga kailangan buhaton hiton tawo, ano? Ha iya parte iton pagkarawat ngan pagtuo han ginsumat hiton pulong hiton Ginoo. Asya it part hiton Ginoo, part hiton tawo. Human requirement, grace. Ngan, sugad pa han Old Testament, grasya la gihap an ginhatag hiton Ginoo. Diri works. Grasya la gihap ginhatag hiton Ginoo. So, grasya hiton Ginoo nga may-ada naton yana kaluwasan. Ano? Diri pananampalataya. Na, papakianhan kita hiton tawo, paano mo masasabi na ikaw nakakasigurado ka na hiton imo kaluwasan? Siring kita, hiton aton baton. Pinaagi hiton grasya hiton Ginoo, nakarawat ko an iya regalo, kinabuhi nga waray katapusan, nakadamtaman ko an langit pinaagi kan Jesus Christ. Base hit nakasurat hiton pulong hit Ginoo. Asya iton eksakto nga baton, ano? Grasya hiton Ginoo. Diri hiton aton pananampalataya. No? So, asya iton gospel of salvation. Yana, Pastor, karuyag ko karawton hi Jesus Christ. Naintindihan ko iton gospel of salvation. Naintindihan ko nga pinaagi hiton pagpapahayag, pagkarawat kan Jesus Christ nga akon Dios nga Manluluwas. Naintindihan ko nga pinaagi hiton pagbasol hiton akon mga sala, tagamtaman ko ini nga gift. Naintindihan ko nga gin-establishar ngay-an, ano, relasyon dida ha Ginoo. Ngan dida han verse nga aton binasa, an Holy Spirit nagpapatunay, ngan iton aton spirit nagpapatunay nga kita, ano, mga anak na kita hiton Ginoo. So, dida pa la nahibabaro na kita kun ano iton eksakto, iton tamang explanation hiton salvation. So, yana, Pastor, karuyag ko karawton iton Ginoo. Karuyag ko karawton iton Ginoo nga akon Dios nga personal Manluluwas. So, yana, magli-lead po ako hiton sinner's prayer, nga pinaagi